Oke Pak, Ya. keluarnya pinggang ya. Ya ini Duduk sakit. duduk ini kadang kalau agak lama rasa saya di situ kan, kayak yang nggak ada tenaganya gitu. Pas bangun gini, udah. Itu sakit dah? Iya. Coba pelan. Tuh. Sakit dah? Iya. Kalau ruku aman? Ruko juga kadang aku sampai gini dulu, tahan dulu. Baru bisa Ya, cuma ini ya. agak ke batok nih Pak. Ke betis itu ya? Iya. Sekarang di kiri gitu. Kemarin sih nggak kerasa di kiri. Nggak terasa ya. Oke, tidur yang biasa aja Pak. Boleh. Iya. Nah, ada begini. Itu sakit? Iya ada sakitnya. Oke, baik Mas. Oke. Leg Mas, pelan-pelan aja kita Pak. Leg Mas aja santai. Allah. Leg santai. Ini sakit-sakit sedikit aja nih Pak. Mas. Oke. Leg. Aman Pak? Oke. Ini masih jelek. 1, 2, 3. Usia berapa sekarang Pak? 4 ya. Oke. Pelan-pelan aja kita Pak, santai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakit Pak? Lumayan. Lurus saja Pak. Biar enakan nanti. Oke, sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, boleh miring Pak. Oke, tarik nafas. Buang. Lagi sebelah lagi Pak. Oke, tarik nafas. Buang. Oke, tengkurap Pak. Air putih minum aman Pak ya. Oke, santai ya. Tarik nafas panjang. Buang. Sekali lagi. Buang. Relax Mas. Oke, sebelah lagi Pak tangannya. Naik Mas. Coba bangun. Pelan-pelan ya. Belakang sini Pak. Geser ke belakang saya Pak. Oke, cukup. Masuki jarinya. Ada. Masih. Tarik nafas. Buang. Oke, tiduran Mbak.
Tiduran sini. Di sini. Oke, coba geser sana Pak. Oke, cukup Pak. Cari lagi ke belakang, ke belakang, ke belakang, ke belakang. Oke Pak, tiduran kepala sana aja Pak. Iya. Geser sini Pak, geser bawah. Ya, tangan taruh perut Pak. Allahu Akbar. Itu aja, tidur aja. Aman Pak. Di mana sampai ketarik? Ketarik ya? Ketarik. Sampai pinggang. Iya. Di pinggang ya. Kita turun sebentar Pak. Kita turun dulu ya. Ke belakang. Betul, kaki ke bawah. Belum. Oke. Coba duduk sini Pak. Duduk, coba bangun. Masih sakit? Masih ada sedikit. Coba bangun. Nggak terlalu tadi kan bangun udah kayak Susah banget Pak ya. susah banget. Jadi kali ini Ya, ada lumayan. sudah nggak terlalu ya. Cuman masih ada lagi dia kan? Masih ada lagi dia ya. Ini bekasnya itu. Iya. Oke, tengkurap aja Pak. Kurap lagi Pak. Aman loh Pak. Tengkurap aja lagi. Coba bangun Pak. Coba berdiri. Bekasnya. Ada sedikit lagi ya. Coba bangun. Ya. Rukuk. Terlalu tertarik. Nggak terlalu tertarik kayak tadi ya. Tapi masih ada sisa sedikit ya. Iya. Iya gitu. Oke, hari ini seperti itu aja Pak. Seperti nggak terlalu. Nggak terlalu kayak tadi kan? Iya benar. Tadi kan susah banget. Malam aja tidur sampai juga.